اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. نوينا التعلم والتعليم، التذكر والتذكير، والنفع والانتفاع، والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه، والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى، ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Kita sampai kepada ayat yang keberapa? 50? 56 kan? 57. 57 saya sudah bahaskan ayatnya belum? Ada khilaf ulama di sini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَيَجْعَلُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ تَاللَّهِ لَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَفْتَرُونَ وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ سُبْحَانَهُ وَلَهُمْ مَا يَشْتَهُونَ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. Dan mereka sediakan untuk berhala-berhala yang mereka tidak mengetahui kekuasaannya satu bahagian daripada rezeki yang telah kami berikan kepada mereka. Demi Allah, sesungguhnya kamu akan ditanyakan tentang apa yang telah kamu ada-adakan. Dan mereka menetapkan bagi Allah anak-anak perempuan. Maha suci Allah, sedang untuk mereka sendiri apa yang mereka sukai, yaitu anak-anak laki-laki. Dan apabila seseorang daripada mereka diberi khabar dengan kelahiran anak perempuan, hitamlah atau merah padamlah mukanya, dan dia menahan marah. Dia menyembunyikan dirinya daripada orang ramai disebabkan buruknya berita yang disampaikan kepadanya. Apakah dia akan memeliharanya dengan menanggung kehinaan, ataukah akan menguburkannya ke dalam tanah hidup-hidup? Ketahuilah, alangkah buruknya apa yang mereka tetapkan itu. Orang yang tidak beriman kepada kehidupan akhirat mempunyai sifat yang buruk, dan Allah mempunyai sifat yang maha tinggi, dan dialah maha perkasa lagi maha bijaksana. Ayat ini menceritakan tentang satu persepsi atau asumsi yang diyakini, dipahami dengan sumber, dengan dasar yang salah, sehingga persepsi itu akan menjadi salah kalau sumber persepsi itu salah. Tapi yang mengelirukan adalah bila mana seseorang tidak menyadari akan sumber persepsi dan melihat kepada persepsinya, maka dia akan melihat kebenaran persepsi
tanpa merujuk sumber persepsi itu daripada mana, sehingga menganggap apa yang dilihat, yang dipandang itu benar, tidak merujuk sumber pahaman itu benar atau salah. Dan ini yang ramai terjadi di kalangan manusia, lebih-lebih lagi dengan kemudahan yang ada di zaman kita sekarang, yang mudah seseorang untuk create satu persepsi, yang persepsi itu menjadi satu keyakinan tanpa memastikan sumber persepsi itu betul atau tidak, sehingga seseorang itu tidak melihat kepada akarnya, tidak merujuk kepada sumbernya daripada mana. Dalam masalah ilmu atau akidah, ataupun yang berkaitan dengan syariah, berkaitan dengan hukum hakam, hendaklah seseorang tidak mudah untuk menerima sebelum memastikan kebenaran apa yang patut ia terima. Apa yang dijelaskan oleh Allah dalam ayat ini, satu persepsi yang dicipta oleh mereka, yaitu persepsi untuk mengatakan bahwasanya jantina perempuan itu adalah milik Allah, tapi laki-laki kita punya. Persepsi yang ada di zaman itu, masyarakat jahiliyah akan merasa terhina kalau mempunyai anak perempuan. Persepsi zaman itu adalah merupakan keluarga itu menanggung aib kalau lahir di tengah-tengah mereka bayi perempuan. Persepsi waktu itu untuk melepaskan kehinaan, tak mau menanggung hina, dari persepsi yang mereka anggap itu hina, tak mau menanggung aib, daripada persepsi yang mereka anggap itu aib kalau ada di rumah mereka perempuan. Apa mereka buat? Sudahlah persepsinya itu salah, dengan meyakini perempuan pembawa kehinaan, pembawa aib, itu sudah salah. Lebih teruk lagi, daripada kita tanggung aib, baik perempuan ini kita bagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kita suka laki-laki, itu kita punya. Apa nak buat dengan perempuan? Sebagian mereka mengubur hidup-hidup, sebagian entah apa mereka lakukan kepada perempuan. Tindakan itu, mengubur perempuan hidup-hidup, menganggap aib dengan menanggung perempuan atau anak perempuan di rumahnya, menganggap hina, itu semua persepsi. Tapi tidak merujuk sumber persepsi itu betul atau tidak. Tapi diterima bulat-bulat macam tu. Sehingga menerima persepsi yang salah, mereka tidak berpikir tindakan kejam mereka kepada bayi perempuan dengan dikebumikan hidup-hidup, ataupun dengan alasan nak mengebumikan supaya ini kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, karena perempuan milik Allah, dijadikan milik Allah Subhanahu. Padahal laki-laki pun yang kalau mereka sedar sikit guna akal waras, tanpa nak bincang tentang masalah agama, tapi berfikir tentang waras, akal yang sehat. Siapa yang menentukan di dalam itu untuk janin laki-laki atau perempuan? Apakah tugas perempuan ketika menerima benih daripada laki-laki? Tak ada apapun. Yang letakkan benih itu pun laki-laki juga. Proses perubahan itu tak ada campur tangan suami wala campur tangan istri, terus jadi macam tu. Macam mana dinisbahkan kepada kepada perempuan, wala dijadikan perempuan menjadi satu aib dan hina, serta perkara-perkara yang lain, semua kembali kepada persepsi. Makanya jangan mudah terbawa dengan isu-isu, khususnya di alam maya sekarang yang tak mempunyai sempatan. Internet, WhatsApp, Twitter, berita yang entah apa untuk cari sensasi. Manusia ramai dan hampir kebanyakan yang membina persepsi daripada sumber yang tak jelas.
Orang tulis kat internet, sebarkan, hantam sana, maki sana, buat satu asumsi macam-macam. Pastikan dulu, timbang dulu. Segala perkara ada timbangannya. Allah letak akal pada akal fikiran manusia ini supaya dipergunakan untuk yang betul, bukan untuk jadi pak turut ikut rentak apa orang punya gerakan. Seorang beriman bila mana menghadapi masalah-masalah sensasi ke, isu semasa ke, apa saja ke, tidak akan mengambil satu sikap respon positif atau negatif sebelum memastikan dulu apa yang didapat daripada berita itu, khususnya di alam maya ini yang kita tak tahu siapa yang bercakap, siapa yang komen, siapa yang nak bagi statement dan lain sebagainya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Kalau datang kepada kamu seorang fasik membawa berita, hendaklah kamu memastikan, meneliti kebenaran berita itu. Ayat ini turun kepada Rasulullah pada saat Rasulullah mendapatkan berita daripada satu orang yang fasik. Berita itu mengatakan kalau kabilah si fulan daripada qaryah si fulan itu tidak mahu mengeluarkan zakat, bahkan ingin membunuh kepada orang yang dihantar oleh Rasulullah untuk memungut zakat. Ada satu kabilah di qaryah luar Madinah beriman kepada Rasulullah, lalu baginda Rasulullah menetapkan beberapa perkara yang termasuk daripada rukun Islam, di antaranya adalah zakat. Kemudian Nabi bersabda, tahun hadapan saya akan hantar satu orang ke tempat kamu untuk mengambil zakat dan mengambilkan harta zakat. Kata kedua kabilah itu mengatakan, kami bersedia untuk menunggu kedatangan amil zakat itu dan kami akan serahkan zakat kami. Sampai 1 tahun. Tiba giliran 1 tahun, Nabi hantarkan seorang amil. Seorang amil ini ternyata adalah orang yang fasik. Dia ingin create permusuhan, permasalahan, perselisihan, pergaduhan. Sementara Nabi tidak mengetahui latar belakang orang ini. Nabi suruh orang ini, mungkin dengan sebab-sebab yang mungkin dekatnya orang itu dengan kabilah itu ke, atau sebab-sebab yang lain, Allah a'lam. Yang penting Nabi lantik satu orang untuk menjadi amil zakat. Maka orang yang dilantik oleh Nabi ini di perjalanan dia patah balik, datang kepada Rasulullah dan beritahu, ya Rasulullah, tempat yang kami nak pergi itu orang yang tahun lepas masuk Islam, yang beritahu nak keluarkan zakat, kami datang ke tempat mereka. Mereka kejar kami untuk bunuh kepada kami, wahai Rasulullah. Padahal tak sampai pun, tak jumpa pun. Nabi menerima berita daripada orang yang fasik ini, tapi berita itu dasarnya dusta. Oleh kerana berita itu tidak diketahui asal usulnya, dan Nabi dengan baik sangka menerima berita itu, Nabi siapkan tentera. Karena dianggap ini kabilah adalah mengingkari kefarduan zakat. Lebih daripada itu, nak bunuh kepada orang yang diutus oleh Nabi untuk memungut zakat. Nabi lantik satu grup, diketuai oleh satu orang untuk memerangi kepada kabilah tersebut. Maka grup ini yang dihantar oleh Rasulullah dalam perjalanan, sementara orang yang ada di kabilah itu menunggu, mana Nabi janji 1 tahun akan hantar amil, tak muncul-muncul pula ini amil, yang di sana tunggu. Kata ketua kampung itu, ketua kabilah itu mengatakan, Nabi tak mungkin ingkar janji, mesti ada sebab-sebab yang munasabah kenapa Nabi tak hantar. Maka ketua kampung itu pun datang jumpa dengan Rasulullah SAW. Di perjalanan jumpa dengan tentera yang datang untuk menyerang kepada mereka. Tengok bagaimana persepsi itu kalau diterima tanpa memastikan berapa banyak darah akan tertumpah kalau tidak dipastikan. Maka kata ketua tentera yang dihantar oleh Rasulullah berjumpa dengan ketua kabilah ini, ditanya, kamu nak pergi mana? Kata ketua kabilah, saya nak perangi kau punya kampung dah.
Apa siapa? Gak diberitahukan kamu nak bunuh kepada utusan Rasulullah SAW yang dihantar untuk memungut zakat. Kata ketua kampung itu pun, saya tak jumpa pun dengan dia. Sampai berita itu kepada Rasulullah. Turun firman Allah, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kalau datang kepada kamu seorang fasik membawa berita, hendaklah kamu teliti beritanya, tak terima bulat-bulat. Ini yang datang membawa berita orang, hanya sifatnya orang itu orang fasik. Kita sekarang ini terima berita tak ada orangnya, tak dengar pun orang bagi tahu kepada kita. Sumbernya daripada internet, daripada Twitter, daripada entah daripada mana. Oh, ini memang bantai habis. Tak ada orang bagi tahu pun, tulisan je yang tulis. Manusia lebih banyak terikut-ikut daripada menimbang perkara itu, meneliti kebenarannya sampai di mana. Jangan sampai terkeluar kata-kata daripada mulut ini yang susah kita nak tarik balik. Dan terlebih dahulu kita meneliti persepsi kita itu sumbernya daripada mana. Sumber yang salah akan melahirkan persepsi yang salah. Salah satu daripada persepsi yang berlaku di zaman jahiliyah dan berapa ramai zaman kita sekarang, sejuta macam persepsi yang salah tapi diyakini benar. Kata Allah Subhanahu wa taala, wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Dan mereka sediakan untuk berhala-berhala yang mereka tidak mengetahui kekuasaannya satu bahagian daripada rezeki yang telah kami berikan. Yani mereka mendapat rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Kesehatan yang mereka ada, Allah yang kasih. Harta yang ada, Allah yang kasih. Tapi daripada kesehatan itu mereka gunakan sembah selain Allah. Daripada harta yang Allah bagi, mereka gunakan untuk dikorbankan untuk berhala-berhala itu. Rezekinya dari Allah, dipergunakannya untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Ini kata Allah Subhanahu wa taala, dan demi Allah sesungguhnya kamu akan ditanyakan apa yang kamu buat itu. Walihada saya ingat dalam tempat ini juga saya pernah ada bawakan satu hadis qudsi. Apa itu Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang komen daripada langit, gunung dan juga lautan. Kata Allah Subhanahu wa taala, langit ini bercakap kepada Allah, ya Rab, i'dzan li an akhirra ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Allah, izinkan saya nak jatuhkan saya ini. Ini langit kalau jatuh, yang kena bukan manusia aja, semuanya. Planet semua, berapa juta planet yang ada di bawah langit ini semuanya akan hancur. Hancur pasal apa? Pasal manusia ini yang derhaka kepada Allah. Faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Dapat nikmat daripada engkau tapi sembah selain engkau. Dipergunakan nikmat bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Lautan pun mengatakan, izinkan aku ya Allah untuk tenggelamkan anak Adam, mengambil nikmat daripada engkau, menyembah selain engkau, yakni tidak mensyukuri nikmat itu. Demikian gunung ganang pun bercakap demikian. Allah Subhanahu wa taala berfirman, da'uni wa khalqi law khalaqtumuhum la rahimtumuhum. Biarkan ini urusan saya dengan hamba saya. Kalau kamu cipta kepada mereka, kamu pasti akan sayangkan kepada mereka. Demikian masih dibela oleh Allah Subhanahu wa taala manusia yang kerdil, yang degil ini dengan perbuatannya yang banyak melanggar kepada Allah, masih diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala agar supaya manusia itu memanfaatkan rahmat yang diberikan oleh Allah untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Demi Allah, subhanallah, yang bersumpah Allah dengan nama Allah Subhanahu wa taala, artinya pasti akan ada pertanggungjawaban kepada orang-orang yang mencipta persepsi yang salah untuk diyakini, maka itu persepsi akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan apa yang ia lakukan untuk membenarkan persepsi itu juga akan dipersoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Tallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun wa yaj'aluna lillahi al-banat subhanahu
mereka juga menjadikan milik Allah perempuan. Walahum ma yashtahun, maha suci Allah, dan Allah mereka menjadikan juga bagi mereka sendiri anak laki-laki. Sebab apa mereka cipta persepsi seumpama ini? Masyarakat jahiliyah adalah masyarakat yang terkenal dengan al-jalad. Al-jalad ini yang kehidupan yang hidup di sebuah lingkungan yang berat, yang kasar, yang susah. Sekeliling itu padang pasir, keperluan hidup itu yang memerlukan kepada energi yang begitu berat. Pekerjaan yang ditanggung itu adalah tidak mudah untuk dilakukan oleh wanita, sehingga tidak melihat kepada wanita ini kecuali beban sahaja. Nak kasih makan kepada mereka, nak bagi pakaian kepada mereka, tapi pada masa yang sama mereka kaum perempuan itu tak boleh bantu untuk berperang, sementara mereka itu adalah merupakan satu budaya tradisi mereka berperang. Tak boleh membantu untuk bekerja bagi nafkah, justru membebankan kepada keluarga kita yang lelaki yang mesti bagi makan kepada mereka. Persepsi yang dicipta oleh hawa nafsu mereka sendiri, tipu daya daripada syaitan. Melihat kepada wujud sosok seorang wanita itu sebagai beban kepada mereka, maka mereka adalah mengatakan kalau perempuan dimiliki Allah Subhanahu wa taala artinya tak ada manfaat bagi kami laki-laki. Tapi laki-laki boleh tolong kami, boleh bekerja, boleh kalau sudah tua boleh jaga, ataupun apa lagi, boleh berperang gigih dan kuat. Itu yang dalam persepsi mereka. Saya katakan mereka mencipta persepsi daripada akal fikiran mereka sendiri. Wa idza busyira ahaduhum bil untha, kalau mereka ditanya apa dasarnya, mereka tak punya jawaban apapun. Tak boleh nak membenarkan persepsi mereka dengan sebab bukti yang boleh diterima oleh akal fikiran, kecuali hanya hawa nafsu sahaja. Wa idza busyira ahaduhum bil untha, dan kalau salah seorang daripada mereka diberikan berita kabar gembira dengan bayi perempuan, dhalla wajhuhu muswaddan, mukanya berubah menjadi hitam, wa huwa kadhim, dalam keadaan dia itu menahan marah. Masyarakat jahiliyah dahulu bila mana istrinya hamil, maka mereka cukup berada dalam keadaan risau akan jantina yang akan dilahirkan, yang kalau lahir bayi laki-laki, satu kampung seronok. Yang kalau lahir bayi perempuan, ada dua sikap yang difikirkan tindakannya, dan satu sikap yang dinampak pada mukanya. Adapun tindakan yang akan dilakukan, menanggung bayi perempuan ini dengan merasa dirinya hina dan menanggung aib, menanggung beban, ataupun yang kedua dikuburkan. Yang satu daripada keduanya adalah sama-sama salah. Adapun sikap yang kedua, nampak pada mukanya itu muswaddan, hitam. Macam mana muka boleh hitam? Orang kalau geram dan geramnya itu tak terlampiaskan, ditahan di dalam, yang satu mukanya entah macam mana. Kalau yang matanya pun mungkin boleh jadi melotot, ataupun nampak daripada mukanya menjadi memerah, tapi tak boleh buat apa. Nak marah, tak ada siapa yang nak dimarah. Jadi penahanan perasaan marah itu nampak pada wajahnya. Dhalla wajh, digambarkan oleh Allah, kalau salah seorang daripada mereka mendapat berita bayi perempuan lahir, mukanya hitam. Muka hitam bukan pada warna, tidak,
Tidak ada kekurangan pada orang berkulit putih atau berkulit hitam. Itu Bilal berkulit hitam, kakinya naik di atas Ka'bah sana. Bilal berkulit hitam, langkah kakinya didengar oleh Nabi di syurga sana. Bukan ukuran. Baginda naik pergi syurga, seserah Mi'raj, kemudian masuk ke syurga. Dikatakan kata baginda Rasulullah masa balik, wahai Bilal, aku ketika Isra Mi'raj berjalan di tempat surga sana, yakni sesuai dengan perjalanan itu, dia tak boleh nak digambarkan macam mana hakikat keberadaan Nabi di sana. Aku mendengar langkah kaki kamu berada di hadapan aku. Apa amalan yang kamu buat sehingga aku boleh nampak? Subhanallah, langkah kakinya Bilal di dunia Nabi tahu, sehingga langkah tak tahulah, mungkin mungkin agak ada berbunyi sedikit kalau Bilal tu jalan, Allah alam. Yang penting Nabi tengok, dengar langkah kaki Bilal di syurga. Kata Bilal, tak ada apa yang aku buat kecuali setiap aku batal air sembahyang, aku pergi berwuduk dan solat 2 rakaat. Yang menjaga kesucian, sentiasa berada dalam keadaan wuduk. Itu Bilal bin Rabah, orang berkulit hitam, tapi dia punya kaki di sana syurga sudah dengar oleh Rasulullah. Orang berkulit hitam, tapi dia punya kaki pun pijak di atas Ka'bah untuk azan. Semua ada di bawah kakinya Bilal pada waktu itu. Falhasil, maksud daripada wajahnya bermuka hitam di situ adalah bukan nak menunjukkan color, tapi nak menunjukkan perubahan daripada keadaan yang biasa menjadi keadaan yang begitu sedih dan ataupun susah, dalam keadaan marah yang tak terlampiaskan, yang nampak perubahan kepada wajah. Dhalla wajhuhu muswaddan, wajahnya akan berubah menjadi hitam karena wa huwa kadhim, menahan marah. Orang itu disuruh oleh Nabi untuk tidak marah. Rasulullah SAW ditanya oleh seorang, ya Rasulullah, nasihatkan kepada saya. Nabi kata, jangan marah. Kemudian dia tanya balik, apa lagi wahai Rasulullah? Kata Nabi, jangan marah. Apa lagi wahai Rasulullah? Jangan marah. 3 kali orang itu tanya, 3 kali Nabi itu suruh untuk tidak marah. Artinya apa? Kenapa Nabi masih ulang 3 kali? Supaya orang itu kalau nak marah berpikir 3 kali. Yani, macam mana aku tak marah? Tunggu dulu. Kalau nak marah, pikir, ingat kita kena pikir 3 kali. Nabi kata 3 kali tak boleh marah. Kita kena pikir kalau nak marah. Maknanya kalau bukan dibikin marah 3 kali tak marah, yang keempat kita marah. Bukan seperti itu. Berusaha untuk berfikir sebelum marah. Bila masa saja kita dibikin marah. Sebab laisal qawi bisur'ah, bukan orang yang kuat itu. Orang yang kalau bergusti dia boleh kalahkan orang lain. Tapi orang yang kuat itu man malaka nafsahu indal ghadab, orang yang boleh kawal emosinya ketika marah. Khususnya yang mudah terpancing emosi ini biasanya kaum Hawa. Tapi insyaAllah di sini tak ada lah, tempat lain kot mungkin. Yang kalau terpancing emosinya, keluar apa yang tersimpan di dalam itu lebih daripada sepatutnya. Ingat kalau seseorang itu ketika menahan marah ditemani oleh malaikat Allah ketika dia mengawal marahnya. Dan ingat kalau dia melampiaskan marahnya, syaitan yang akan semakin membakar jadi batu api. Macam kalau api menyala sikit, bagi sikit lagi itu minyak sampai dia boleh membakar segala sesuatu. Satu hari baginda Rasulullah berada bersama dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq.
datang seorang Badui menghampiri Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar dibikin atau dimarahi oleh Badui itu, dimaki di hadapan Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar tak balas sebab segan kepada Rasulullah, nak membalas sikap orang yang tidak sopan, tidak berakhlak, untuk menyikapi dengan sikap yang tidak berakhlak juga. Tapi oleh karena Badui ini tak berhenti memarahi, menengking kepada Sayyidina Abu Bakar, lama-lama Sayyidina Abu Bakar pun tak dapat mengawal perasaannya. Dia pun bangkit marah juga kepada Badui itu. Saat Sayyidina Abu Bakar bangkit marah kepada Badui, Nabi bangkit, Nabi pergi. Tadi masa Badui itu marah kepada Sayyidina Abu Bakar, menengking, Nabi diam. Tak saat Sayyidina Abu Bakar marah, Nabi bangkit. Kata Sayyidina Abu Bakar yang menghampiri kepada Rasulullah dan memohon maaf kalau mengganggu keselesaan Nabi sedang duduk tadi. Kata baginda Rasulullah, tadi kamu ketika dimarah dan kamu diam, aku nampak malaikat ramai menghampiri kamu. Tapi ketika kamu marah, malaikat pergi, syaitan menghampiri kamu. Aku tak duduk di tempat yang syaitan di situ. Nabi bangkit juga, Nabi pergi. Tak duduk di majlis atau di tempat yang di situ adalah syaitan yang rapat dengan seseorang yang sedang berada dalam keadaan marah. Maka baginda Rasulullah SAW memberitahukan orang yang dapat mengawal marahnya itu ditemani oleh malaikat, sementara sebaliknya kalau dia tak mengawal marahnya, syaitan akan datang. Untuk apa syaitan datang? Ya jadi batu api itulah. Kalau dia nak keluar satu kalimat, bagi 10 kalimat. Nak keluar 10 kalimat, bagi 100 kalimat. Sehingga kena tok nenek moyang semua, kena semua. Sebab apa? Sebab ini, mulut ini dah tak boleh kontrol kalau dalam keadaan marah. Oleh sebab itu, Nabi tak suruh kita tak marah, Nabi suruh kita kawal marah. Man malaka nafsahu indal ghadab, yang dapat memiliki, mengawal perasaannya daripada marah. Bukan tak boleh marah, tapi